would, something short in English. But I'll start off in Thai for the round. ชีวประวัติของนายแพทย์มีชัยศรีประเสริฐนะฮะนายแพทย์มีชัยศรีประเสริฐหรือผมขอเรียกว่าคุณหมอมีชัยนะครับสั้นๆท่านเกิดเมื่อวันที่7 พฤศจิกายน พ.ศ. 2481 ที่อำเภอหูเวียงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาในครอบครัวของคุณพ่อลีกูลและคุณแม่ไซมวยศรีประเสริฐชาวไทยเชื้อสายจีนแต้จิ๋วซึ่งประกอบธุรกิจโรงสีข้าวท่านเป็นบุตรคนที่2จากพี่น้องทั้งหมด8 คนประกอบด้วย1นายสง่าศรีประเสริฐ2นายแพทย์มีชัยศรีประเสริฐผู้วายชน3นายวิชัยศรีประเสริฐ4นายวิบูลย์ศรีประเสริฐ5นางสุนีนาคไพรัตน์6นายแสวงศรีประเสริฐ7นายสมชัยศรีประเสริฐและ8นางอรุณยาอามวัฒนพานิชคุณหมอมีชัยได้เริ่มการศึกษาที่โรงเรียนสากุลพิทยาถนนสุรวงศ์จังหวัดกรุงเทพหลังจากนั้นท่านได้เข้าเรียนต่อที่โรงเรียนอัสสัมชัญบางรักและเข้าศึกษาต่อที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยต่อมาท่านได้ศึกษาต่อที่คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลซึ่งเป็นหนึ่งในสถาบันแพทย์ที่มีชื่อเสียงที่สุดในประเทศไทยจนกระทั่งจบการศึกษาคุณหมอมีชัยเป็นบุตรคนแรกของตระกูลที่ได้มีโอกาสไปศึกษาต่างประเทศโดยได้รับเข้าการฝึกอบรมเป็นแพทย์ประจำบ้านที่โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยมิชิแกนในแอนนาเบอร์ซึ่งท่านได้เรียนแพทย์เฉพาะทางสาขากุมารเวชศาสตร์หลังจากนั้นท่านได้ย้ายไปทำงานที่กรุงวอชิงตันดีซีโดยได้เปิดคลินิกส่วนตัวและดำรงตำแหน่งหัวหน้าแผนกทางโรคแรกเกิดที่โรงพยาบาลเวสเทิร์นเซาท์อีสต์เป็นเวลาหลายปีท่านเป็นที่รู้จักอย่างดีจากความทุ่มเทที่มีต่อผู้ป่วยรอยยิ้มที่อบอุ่นและการดูแลรักษาที่เปี่ยมด้วยเมตตาตั้งแต่วัยเยาว์คุณหมอมีชัยมีความชื่นชอบอย่างลึกซึ้งในดนตรีโดยเฉพาะเครื่องดนตรีไวโอลินซึ่งเป็นเครื่องดนตรีที่ท่านเล่นมาตลอดทั้งชีวิตและได้ถ่ายทอดความสามารถให้แก่บุตรและหลานท่านหลังจากอุทิศตนให้กับวิชาชีพแพทย์อย่างยาวนานท่านได้เลือกที่จะเกษียณและกลับมาใช้ชีวิตที่ประเทศไทยเพื่อที่ได้มีโอกาสได้อยู่กับคุณย่าไซมวยคุณหมอได้ถึงแก่กรรมอย่างสงบเมื่อวันที่ 26 มีนาคม พ.ศ. 2569 ที่อำเภอนครปฐมครับนายแพทย์มีชัยมีภรรยาคือคุณชายดร.โรซาริโอ เฟอร์นันเดสแล้วก็มีบุตรชายคือไมเคิล บุษรามิเชลและหลานชายครับครอบครัวทุกคนที่รู้จักท่านจะรู้ถึงท่านและคิดถึงท่านอย่างสุดซึ้งตลอดไปผมขอกล่าวเพิ่มนิดนึงคุณหมอมีชัยเป็นความภาคภูมิใจของครอบครัวอย่างมากที่สุดนะครับคุณโขงพูดมาตลอดว่าคุณโขงไม่มีโอกาสได้เรียนจนจบเพราะว่าต้องออกจากเรียนช่วยรับผมแล้วผมสลายไม่มีโอกาสได้เรียนแต่สามารถส่งน้องชายจนจบเป็นหมอจบหมอไม่พอสามารถไปเรียนที่อเมริกาจนต่อเป็นแพทย์เฉพาะทางแล้วได้ทำงานที่กรุงวอชิงตันซึ่งเป็นเมืองหลวงของประเทศที่ยิ่งใหญ่เป็นเมืองหลวงของโลกแล้วเป็นคุณหมอที่ดีมีคนงานมากมายนะครับเพราะฉะนั้นพวกเราจะคิดถึงหมอดาวเซลล์คลิปนึงwith the English I go I just want to say that the family is immensely proud of Dr.Meechai, your fathers. My grandfather, he didn't have a chance to study much. He had to left school early, to help my great grandfather to run the business. But he's always proud of Dr.Meechai. He managed, the family managed to support him through his higher education, to get graduated as a doctor, and to work in Washington D.C., the capital of one of the greatest nations on earth, and to be loved by all the patients and all the kindness. His legacy lives on, and his kindness lives on also through you both and kind. So we shall remember him forever. Thank you. And
Then next I'll invite Michelle to say a few things. In medicine, every specialty seems to attract a certain kind of person. My dad was the quintessential pediatrician. He was kind, gentle, patient, and jolly, making him a favorite among his colleagues and patients. And this wasn't just how he was at work. This was who he was every day. My dad had a remarkable way of moving through the world. He was calm and light, even in difficult moments. When my brother and I would argue as kids, he would tell us to be kind, to think good thoughts, and to say nice things. When we couldn't sleep, he would say, "Don't worry about it, just focus on your breath going in and out." At the time, it seemed simple. But now I understand these were ways of living. They were precious gifts he gave us from a very young age. My dad was often delighted by the simple things. A delicious steamed fish in his favorite Chinese restaurant, a beautiful piece of music, or learning something new. He is the reason I love science and think deeply about life. Now as an adult, I see how lucky my brother and I have been to grow up in this example. His way of being is something I carry with me every day and will continue to carry forward in how I live my life. I am so thankful for what I have received from my dad, not only what he taught me, but also the family he gave me. Like him, they inspire me even from far away, to be better, kinder, a little more patient, and to stay jolly even when things are difficult. For all this, I feel deep gratitude and pride. Daddy, I love you and thank you for everything. Michael? On behalf of my family, I want to thank all of you for being with us over these days here to celebrate and to honor our Father. You know, it's been wonderful spending time with all of you as our family, and to also reconnect with many of my father's oldest friends from his earliest days at Assumption in high school, from medical school. And I remember on the first day we were together here, talking with many of them, and they're sharing their condolences, but also sharing what they remembered about our dad. And the themes were always the same. He was genuinely kind man. He loved people. He loved caring for people, especially children. And those characteristics followed him throughout his entire life. And along with that, I think all of us know my dad loved music. He carried music with him throughout his entire life. Some of our earliest memories for me and Michelle were spending time with him at the piano, teaching us, encouraging us, never scolding us, and trying to motivate us to be good at music, piano, the violin. And we developed that love that we carry today. And it is one of my greatest joys to share that with my son, with Kai, as he learns music and grows. That's a legacy that my father has given us and will continue on. Our father is also the bridge for my sister and I to Thailand, to our Thai family. You know, growing up, my dad was so proud
so proud of this man, and he loved his family so much. And always talked about the successes, the challenges in the business, and tell you, it always encouraged my sister and I to be the best that we could be, to try the best, and to be the best to represent our family well in the United States. And through those years as children, we came to visit often, and those were the best days, spending time in Thailand with our cousins and our aunts and uncles, and that continues now with Kai coming and spending time every year here with us, and every time we come back to Thailand, it feels more and more like coming home. And that is what was part of that. He wanted to be back in Thailand, and he spent his remaining years here, and as we know, with Parkinson's, it became so difficult. But he never complained. He always had a smile. But he always had someone by his side over the past 7 years. A very special person, and that's Pimot. Pimot. Our Father is so lucky to have you. You gave tremendous care and love and generosity and loyalty to him. He could have never found it anywhere else in the world. He found it with you. And you were his angel. And we believe that. I think he lived as long as he did because of your care. And we will always be thankful for that. Thank you from the bottom of our hearts. And on behalf of my family, I just want to say again, thank you, all of you, for being here with us to honor and to cherish the life of our Father. We know he's here today with us, and he's smiling upon us.